Like, una no hear wetin happen. Davido call Wizkid. Make Wizkid go do best man. Ah. That one go far. But the thing come surprise say Davido dey wear the agbada, Wizkid come wear suit. Ah. Akpasa. Maybe ọkọ ìyàwó ni. Kò yé mi. No, na, you know say na two of them suppose wear suit, suit. Eh, now. But I come no understand why Davido go wear agbada wey Wizkid go wear suit. Imagine dem come call this Tiwa Savage. Say make Tiwa Savage come be she bridesmaid. Ah. Tiwa Savage. Tiwa. I tell you. Tiwa Savage go carry cloth. Mama ma gbé cloth látàbẹ́. Aṣọ Chioma. Come dey carry am follow am for back. Ah, that one go far o. Wetin come dey surprise you now? Wetin dey surprise me? Wey I dey here sef, I don late. I dey wait for my friend. Dem invite us together. Na we be usher. Yes, I dey go. That's why I carry my bag now. Your invitation na. Ah, hey, goat no fit chop am. I don take another one. So dem call you be usher. Then usher, dem call me for usher too. But no, I can't do usher. Ah, celebrity. I can't do usher. But I don't lie to you guys. You know this man I call Stitch. Ojude Oba na. Okay, Stitch. President of Stitch. Okay, okay, okay. President of Stitch. That man, you know say that man carry tobacco for man. Yeah, Tony, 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 man. Yeah, so imagine, dem say make that man now, like, dem do say make come do bouncer for am. Ah! No say the man, you wan be like say. Say that one na insult, abi na encouragement? No, na encouragement. I say the man don trend. Okay, make come do bouncer. Make come do bouncer for am. You know wetin come vex me pass? Ah, Stitch come tell Davido say the house dey leak. Ah. So say the house dey leak. Say until, you know, say until dem send money, make dem help am fix the house wey dey leak. Say dem no go do wedding. Ah, dem no go do am. And na true na. If bouncer no dey, anybody fit just enter anyhow. So wedding go scatter. Na true, na true, na true. Davido come tell, wetin dem call am, come call Papa Oyedepo. You know that white limousine na wey Papa Oyedepo dey use, say na him wan take enter this thing. Say na Baba limousine, say na Baba Oyedepo be the pastor ni. You know wetin come vex me? You carry Papa Oyedepo limousine, carry Shibana, that big one wey Chief priest. Chief priest. Cubana. You wan take am do pastor. Ah! Chief priest. Ìyẹn lọ far. Why you go carry chief priest? Priest o. Babalawo. Pastor. Maybe na that priest. Come, ah. Maybe na traditional religion. Wait, wait, priest, then you go come use pastor car. Car take do am. Okay, bóyá mẹ́ta lọ̀kan na him dem wan do. Mẹ́ta lọ̀kan. Afa sef go dey there be that. Afa. You know Basketmouth. Basketmouth come. How Basketmouth go dey ask Davido say, shey the show wey Wizkid wan do, say shey na him dem wan take do him wedding? That one go far. Because now everything for social media na Davido. Dem invite Portable too now. Yes, na that time wey, that time wey dem dey send my invitation, na him dem send. Make Portable come do hype man. Ah, big post. Say all the way we take dey shout for social media dey do. Eh, give me the baba share. Yeah, so say make come do hype man. But you know that guy wey do, give me the baba share. That one, let's make that one say come. You know say they used to do rice by AC others. Yes, yes. So he say make that one say make it come. You understand? So, but as matter be like this, now I come dey imagine say, you sure say na wedding Davido wan do? Me sef, I dey think am. Abi na carnival? Yes, na carnival. You remember that video wey Davido do 1 million? You don do that wedding. This one na just normal. You don do wedding that time sef. Because this thing wey dey happen now, una notice say everything wey dey talk about this wedding now, e no dey, dey be something. E no add up. Why go do wedding on Tuesday? I no understand. Why go do wedding on Tuesday? Na him make me never go. I first go work. Now I wan go do usher. I wan go get more gist because as matter be like this, I dey online.